Mahausa si Lairembi haina khanba ngamlabadi Mahausa gi Mangnaba Khak Touroi Mahausa manghan takhalibasing asidi minungsi yaudaba mi ngaktani haina lai oiba panthona phongdukhrei World Environment Day ga mari leinana ima leksem ina loisangna senduna nongpok chingu thong maitei laikol thalo sepilok seloi lamai ching Imphal nongpok ta leiba lai oiba panthogi isaikol nungda pangthokhiba u chara thabagi thoram amada lai oiba panthona wafamase phongdokhibani u chara thabagi Thauram aduga mari leinana lai oiba panthona hai Mahausa yaudana aikhoi thawai panba jiba amata hingba ngamloi Mahausa gi khal kaihandana thambada uwa chingpat durelna achauba thodang ama lauri aikhoi gi akoibada leiriba Mahausa gi saktam ase kaihandana thamba haibase mioiba aikhoi gi tawfadraba ithodang amane Mahausa gi khal kaihandana thamsi hairabadi umang wamang kokthokpa lepsi uchara thajinsi mioibaga Mahausa ga tokhai leiba khak yaroi mioiba aikhoisu Mahausa gi saruk amane Mahausa nungsiba ngamba haibase athoiba magun amane aikhoi gi iramda Manipur ase Mahausa Lairembina chanbiba watapa lebak amane ching pat turel gi fazaba kaya na thallaba iramdam ase manghandana thamse maitei haiba furup asidi Mahausa bu yamna nungsijaba upambi ase Mahausa Lairembini haidna irat thoni tawjaba furup amane uwa yanthatuna umangwamang kokthokliba sing asidi yumbu nate yumbu oiragade masagi mapot maral manghan takhanbagi thabak tawroi chahaidaba thakhaidaba chinjak chaba midi minungsi yaudaba mina mi hatli umangwamang manghan takhali Maitai haiba furup asidi thawaigi mamal khangi minungsi su chawi kaidonungda maitaina Mahausa da singnaroi maitai di Mahausa ga sago naraga chatpa pamjaba usa ama yanbada fauba nungai taba fauba furup ne maitai di umangwamangna yomshindna leiraga nungaisei Madumakna umangwamang ase aikhoina Mahausa Lairembi imani haina lawi malemda mioiba aikhoi nungaina watapatana hingsi hairabadi Mahausa da singnaroidabane Mahausa ga hek singnaruba mikupta mioiba aikhoi gi leifam leiroi haibase aikhoi kawrisi haina lai oiba panthongna phongdorakli Sahidaba thahidabana punsi sida hakchangna phi yombagum setpagum phattaba chinjangna yomba kangudo adu khaktana ngasai mi hatpani u pambi hatpani aikhoidi maitai ko wai khoidi matam leba kibikta thawaibu nungsiba khangi maron thoktraga su u pambi gi mihul akhoina khangi usahamta yanthatte maitai aikhoigidi uko na yomsalaga maitai aikhoigi lai lai aikhoigi lai da singnaganu Mahausa singnaganu matam leba kibikta taibang mi kowa nakhoi khudimak Malem taibang pansida Mahausa bu singnaragadi nahaki laifam leiroi u pambi thabana malem leigani malem gi masak nungsiba masak khangani u pambi gi marumda hingbana punsi gi anoba sakhot longe masak gi mangal oiduna taibang mapu gi kumhai yawa phangani u pambi yanthatpana mapu udana lama khangda mangkhigani World Environment Day da aikhoi khudimak taramna okshi upambi thajanse